dessa minha vida que achei que o mundo acabava embalada. Ai, ai, ai. Teve fase dessa minha vida que achei que era melhor dar uma sossegada. Ai, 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 ai. Ai, chega alguém na minha vida, tesoura nas minhas pingas. Mal chegou, já quer sentar na janelinha. Aí complica, ai, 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 ai. Voltamos à programação normal. Boteco, balada e tchau. Precisa mais nada, prefiro as enxaquecas das minhas ressacas. Ai, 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 ai. Voltamos à programação normal. Boteco, balada e tchau. Precisa mais nada, prefiro as enxaquecas das minhas ressacas. Abriu mais uma, não sinto mais nada. Ai, chega alguém na minha vida, tesourando as minhas pingas. Mal chegou, já quer sentar na janelinha. Aí complica, ai, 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 ai. Voltamos à programação normal. Boteco, balada e tchau. Precisa mais nada, prefiro as enxaquecas das minhas ressacas. Ai, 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 ai. Voltamos à programação normal. Boteco, balada e tchau. Precisa mais nada, prefiro as enxaquecas das minhas ressacas. Abri mais uma, não sinto mais nada. Abriu mais uma, não sinto mais nada.